Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa. Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa, Enku n'obunyaatsi Runyonyi bakankoma nibagwa, Omuntu amutware Runyonyi bakankoma. Ebinyoobwa nabyo byomire munonga. Engaro tizakashuumire. Waruha? Kota kota. Tokwenda kukota eriizooba? Haa! Mbwenu erizooba waakikota kwonka tokwenda kukota aha binyoobwa. Nkota. Kwonka nibikora ngu nibishasha omunda. Ui! Nkora n'engaro z'omushaija. Kandi mwami noza kandi wahika baga nikihabo ki waza Shoka arimu nagyenda waba ki? Haza nyowe nagyenda. Kandi niki waze? Program kandi wahindura waza omu field zanyu ezi eza kasese waze? Kotakungambira Ebyo kare ebyo obuza ebyo obibuuze shozaara wahurira? Na nyokozaara kasita aryaho akyetegyereza. Ebyo obibuuze shozaara na nyokozaara. Nkashi mwami watabugwa ki? Niyo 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 nagyenda. Obuuze abu orabuuze. Omuntu yaagwa omuri egi hati nk'ogu. Mwami! Mwami! Eh, Omushaija yaakikora ata ogu? Reeba eki. Mbwenu shi nangwa n'obu yaakusiiburaho? Togwaba omushana shi? Togwaba eihano? Eimwe? Eh, twakwakira maza. Mwanyakiira shi kandi nyomire kangumire okwija. Mwasiiba muta shi? Ndi aho. Ni gaisha? Waruha? Mbwenu shi baro ahu yagyendera akasheeshe n'ekisha atakiizire? Mbwenu mazaara, mazaara nka naaza kukutebeza nenda kuyonka. Ahabw'okuba hati tokubaasa kungambira Omushaija nandya aha nintungura ebihimba nyine ebinyobwa nyine omwanya. Ku naaba ndi aho ndeeba omuntu ayemereire aho aheekire bag. Mubuuza nti ashi? Ati nagyenda. Yangarukamu kimwe ati nagyenda. Namubuuza shi wagyenda? Omushaija ka tutayombire, ka hataine ky'amaani eki twafiire ekiri aho, okugyenda shi ngu akugambire enshonga eyamutwara? Namubuuza nti hariho ki nooza hataine ekyakungarukamu. Eki naareeba eky'amaani enshaho yaagiteeka aha mugongo oba yaapakiramu ki tinkumanya. Ahabw'okuba yangambira ekigambo kimwe ati nagira naakutsigira ki nyokozaara nikwo yaakingambira atyo. Ku nkuba nimbiiha Ruhanga andeebe. Nikyo kigambo eki yaaheruka okungambira. Muzeeyi tinkamureeba. Omwami waawe nantakamureeba. Kusigira nyokozaara. Maazaara shi niwe yantaahize. Maazaara owakungambira ngu niwe yansigira, maazaara niwe yandeetsire omuka omu. Niwe yandeetsire omuka omu aryoke aze kumpeereza maazaara. Maazaara nimbaasa kukirora kwonka hariho ekintu ekikushobera. Maazaara hariho ekintu obu kikurenga. Kandi naitwe ninshaba ngu otworobere ahakuba barakaremwa kwombeka omuri omu nju yaitu nimwo murimu nitutuuramu twena. So hati oshemereire kwetwara okamanya ngu bari obu yaagyenda. Ku araabe beitu niinyija kubanza mbuuze ndeebe. Ku araabe yaakugira ngu yaagyenda. Tobanza wamuteerera akasimu kawe obundi akakwata. Niinyija kumubuuza, niinyenda kubanza naagaaniira na Shuza. Niinyenda kumanya Ndeebe eki enshonga arangambire. eyamubyara yenyine enshonga. Kwonka shi mutwire muri gye? Hati otiine enshonga. Kambahurire ekiro kamutuura omu garye garye. Ti munonga kandi tikukira Haza kwiha. mwishiki mwine kwetwara ebintu by'obushwere mubabitwaza mpora. Ninkimanya amaazi ari obushwere nibatugya ngu Ogubugu tubanguhe. tiguba muriro, omuntu noobikwata mpora obisya aha muheru. Mukama Itwe nawe tukakwata mpora. akangambiira. Nawe akangambiira ahi yaanaaza. Hoona shi egi garye garye y'omwangye ka ntakuza kugibaasa egi? Eh? Hoona shi abashwera nikwo bashwera bati? Eh? Hoona shi iwe buri kiro buri kiro buri kiro n'okuryana buri kiro n'okuryana mbwenu ku yaakuba atakwenda mukazi ahabwaki atakumugambira akagyenda akagyenda gye? Omukazi ogwo omukazi akaija ari gye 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 kwonka bi oba n'emikago mibi apaana. Omwana wangye yaamutuntuza yaamutuntuza reeba garye garye omukazi takuhaba omukazi nga hariho ekindi tinkwija reka Ruhanga otukwase tureebekye ngu omwana ogu yaija yagarukayo gye owaabo ari ohuriire. Mama obwire wahumbira kunu akashana. Reeba ndi aha kandi mbwenu ngireeba bari batondera ebinyeebwa byangye. Natandika kukura. Tuyenda hasi obu noyenda kugira ngu Nakutemba nkara omugongo nigugaruka enyima. yaaba kutoorana ebinyeebwa nibasigamu bwija nibasigamu tibakumanya ngu nibiseera. Mwami. Mwami. Manye nobanza ondeebe akashokye. Ah, Nangwa tukaho ezo akashokye. ntiiremu zigiire. Ai. Ai we. Mbwenu nigakura. Ai. Kwonka mwami naho naho nangwa ndi omukazi. Mwasooka abaire ki? Nimpurira amaani gariyo nigagyenda nigagyendera. Abaire? Naho ndi omukazi kandi. Naho ori omukazi. Oshe wakunkumuramu eby'empangare wanyihamu abasigazi. Twabakuza hati mbabo twine baijukuru. Ekikuru hika nshonga hika muramwa. Nani nkuronda. Nani bantu wahumura oze omu kyenyenshanga otarya. Shegye shi obagabankaye. Amatafari. Bikukwatiireho ki? Mami bitwishe omu kyoma. Hati iwe nofa ki n'emotoka ezikuhingura? Hati mami kankubuuze. Wagamanyira aga mutabani wawe? Mutabani waitu ogwo omukuru. Naaza kuhika omuka. Mama nanshomera okwifa omu bihimba byangye. Kuza kuhikayo nshanga ngu omutabani yagyenda. Nshanga omukamwana mutabani waitu nyowe niiwe. Mutabani waitu ntondore yagyenda ngu yagambira omukazi ngu we yagyenda omuka atagarukayo. Kwonka nomanya eki nayetiire ogwo mwana eiziina Ntondore? Nkamuzaara omu bunaku nk'obu tukaba nitukuura ebinyeebwa. Nangwa Ntondore. Hati nyine mbwenu ku waherize kare okaza hare wakiika aha kitaaha. Edakiika emwe wasinduka. Bangamba shi. Bamweta Ntondore. Bangamba. Mbwenu hati Ntondore ebye hati mbwenu yagyenda. Ntondore ngu yagyenda. Ruhanga asiimwe bambi. Asiimwe kandi. Eh, tiyaza kukora. Muzeeyi nyowe kangambire. Eh. Omwana wangye ogu naasa kuba atari gye. Nyowe nimbahurira oku mbesiza kwonka ogu omukazi ogu. Eh. Iwe obaire wagahuriire? Nyowe mbaire nimbahurira mbacokora na buri dakiika mbatongana buri dakiika. Manya nandi obu ndi aha nikyo kyakira Kandi omukazi obwanonda. mpurira nakiza eiraka. Nomanya ekishabani kyaitu tikimara kuyomba. Hati obu wanondonda mbuzire ndi aha nibyo naaningambaho. Naaza nayokyeza ekiro mbwenu abwire mbwenu Kibaire ekindi. zibaire ez'okushenya mbwenu bakanaga garye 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 garye. Obwo bagira batyo baba omwito. Bamumwita kandi kandi byo nagambira maku yaza kungambira aza kwimutsya iraka nkaza nti nti ori omwito nti ori omwangye na niibanye. Mbwenu hati wareeba ngu ebiganiiro byabo n'ogu waganiira nawe byaba ebyokugira ngu yaaza kumurondera akasente omukazi. Tihaine eki yamugambira we yamugira ngu yagyenda kandi taragaruka. Yayangana? Mbwenu abayefiire ni bingi. Hati wayangana orikuruga omwaso, wayangana wasigamu omukazi, hati ogwo yamusigira oha? Kandi ka nibyo ebyo nanye byanshobera. Yamusigira oha? Kwonka mutabani we nomumanya tagira bigambo. Akanshusha. Ebigambo bye biba bikye. Mbwenu reero nikwo akikugambiraho okiikiriza. Kandi nkiikiriza nagira nti ka ngye nkiganiireho naiwe. Otyo. Tureebe oku turakitwaze. Mbwenu ku yayangana. Kasita yatutsigira omukamwana. Eh, mwana. Owangye agyende then ndeeberere owarugireyo ntakumanya. Gwatandika. Nakugira ngu ku ye yayangana yatutsigira omukamwana reka agume hati kora. Tituramutsigira ente zaitu. Ndeeba shi omwana waitu. Nagaruka kandi nagira ati. Nagaruka. Kare. Katurinde kandi mbwenu. Nagaruka. Ngu shi hati nonda ngu ngire nti. Hati kare irooko gyenda omurunde ahu yaaza. Ka nimpamanya. Ebyo yaabiihamu omwangye. Ngu yaagyenda n'ekishaho. Yaakiiha omwangye. Eh. Ye hati nooshusha yaakumurondaho kumuteeka. Kandi ka naamugambiire nti oruyombo rwakyo eriizooba kiri eriizooba kiri eriizooba kiri mushana. Murugaruka kuriya noomanya ngu bakaba barwana. Eh. Yaaba okurwana baaba bagaruye naagira nti otarwana n'omukazi. Mbwenu Ebiro ekindi ebi mwami. omushaija ohuguukire weena tateera mukazi. Naagira nti eby'okurwana obyesaasire. Twine oku twabaire turwana erwana yaitu ya kare. Kwonka hati tukajunwa twayetiisa. Ndananga omwami okajunwa. Ka naarwanire. Ka wantiire. Tokuumanya? Ninkumanya. Oti, Ninkumanya. Kigarukemu nkwase. Kigarukemu. Nkure ngu nompa akasente nza kusiba eishokye Yes. kotarigamba. Hey, Nyowe. Kotarigambaho. Ah, ngambe ki? Ngambe ki? Ngambe ki? Nyowe nimba nyine oshekihakane. Oti, "Eh, otakunteera nkwereke. Ngahiwe ninkumanya Eh, kanu kahakana. Kwonka mbwenu tutasunurwe Ruhanga yatukwataho ebyo twabirugaho. Mbwenu omwana ogu ku yagyenda ekikuru tukatumushabire tumuteekyeho eshaara kwonka ekiro ekikuru Nkogu omukazi ayenda sigaza ngu beherere. Ah, ah, sigaza mukamwana we iwe nooza kumubuuza oti oine nteekateeka ki katurinde iwe mbwenu iwe ku araabure twasigaza ki mukamwana mwaba mwaba babiri Babiri nk'oku bata? baakigambiriwe bakagira ngu Bakamuha nk'omwana wawe ngu wamuzaara. Eh, musha tukumureberera no. Bamukwasa. Eh, kasha mutabani Kasha wange omwana hati wawe. yamuhungaho. Mbwenu nonda ngu mugire nti. Agenda agaruka owawe. Nka Ka- eh, ka- abureki. eh, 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 Mwami. eh, eh. Otenki? Otenki? Ati shi Otenki? atakiineho iba nanakora kyaho. Iroko kimugambire turi. Hati arugye omuka agaruka owabo. Katurinde Bakamureta kugarukayo shi. Oresire turinde. Yafa omutabani Obundi nayerugaho. omutabani akaija agaruka. Ehe. Obundi omutabani witu akagaruka Eh. ashanga omukazi katurindeho. Iwe yakugira ngu yayangana ninga just yakwate. Yagyenda yagyendera kimwe. Nyinza kugamba nawe. Kare. Hati katuri muka mwana iwe omureke ateeke. Hari warache otwisire ki ekitanda kiro ekikunkora kubi n'okugira ngu takamwombekiire nk'okumuteeka. Ngati mwami nkubuuze. Nkubuuze. Ogwo omukazi k'okumurora ngu ayorobi. Reka tubanze tutuure nawe tumuhakire nyowe kwonka mukimusire. Bisha tworobi nazibirwa ki? Kare mukimusire erisho namureeba namuringuriza. Hati iri kumugambira otubaro Orwatwara yagyenzire ibara iri kumugambira itwe otubaro yagyenzire mukuru ati azenda arundi Reka tubanze turinde Ah, wakati. ah, ndio digaho digaho turinde kwibara Owaye. Nibagira ngu eby'amaka noobanza nooshangira oka tubanze tushangire tureebe. Eri izooba habaho kikawasiibayo obwire nkutegyereize ngu oyanure ebicoori hati nooreeba nibwe naanahika naatandika kubirundaana. Ngumire ntuze bubiya obwire bukiri kare. Wasiiba ota ki? Wasiiba gye Ori kayayishomera. Narugayo. Kwonka shi nkubuuze. Obaire wagambireho na Sarah? Ntwiremu obwire. Atanteeriireho. Abaire yakuteeriireho shi? Eh, ngambire nawe. Ogambire nawe ryari shi? Ngambire nawe ijo. Kuba naasonda oba ndi ahari. Nkakagamba nawe. Yakugira ata? Yangira ngu ebintu bikashoba. Ngu iba akagyenda. Bakaza shi? Bakaba batwire batainemu kwikirizana tarakugambiire. Reero omushaija nawe aine orunkuru. Aine orwanju. Kimanye mbu akagira yaayekarakaasa omu kasheshe yaayekyanga yaakwata enshaho yaagyenda. Hati shi reero kandi ogwe hati naakumukorera ki? Iwe kimanye ngu muhara we ashwirwe enju. Reero reka ndinde yaaba atanteereire ndeebe naishe ku araije ebi ndamugambire. Ninga tuzeyo tumwiheyo mbwenu nabonabonera. Kwonka niija ngu naaza kunteerera. Mwana we amaka gagumire kwonka eby'okumwihayo nabyo tibyorobi. Twanzireyo Amaka tumukirizayo gagumire. nyowe abantu nibantama. Ati nkati nabonabonera ki? Aine omwana omunju, taine ekyokurya, ngu akamutsigira nyinazaara, ngu nyinazaara ni ish. Hati nikyo kureebera ashitamiireyo na nakuuma eka, na Nga. nakuuma amaka geye. Tukuume. Kuba birikwanga naija nashitama. Eh, omwami wizire shi? Iwe na muhara wawe kantu akabetegyereize. Ori kayo mwami. Narugayo kwonka kandi ekishaka ekyo kyenda kuba mukyara kikigirire purani. Kurukayo tata. Nakyo noza kuronda obwire. Ati nyowe naakora ki? Bishiko otakyenda kuzaana nanye. Tinkiri mwana w'okuzaana nkakura. Nasiiba gye mukyara. Kwonka kandi tinkabikyengyera ebyabo omu nsi omu. Kandi niki? Kanashanga hanu enki murya muri ariki? Kana ndiyo ninyanura ebicoori, Daisy akanshangaho akagira ebi yantereza ebikwatiraine na muhara waawe. Muharangye? Eh. Muharangye shi? Kabyanshobera. Kariyo nangira ngu omwishaija wamutsigireho. Ngu amutsigira omunju. Yagyenda yaaza kukora? Naanye kabaruga kubintebeza aha, katakanteeriire, kantakagambire nawe. Hati shi mukyara obe obe noyenda ngu amusigye nkahi? Obundi abaire naija atugambira ati omukazi omwishiki wanyu namusigaho naaza kukora oba agiire kukora oba agiire hi. Kasha ati kawahurira kawahurira ngu amusigire omu nju ahu yamushweriire nainemu nyinazaara nyowe naningira ngu amubingire yagyenda yaaza kukora amusigire omu nju. Kwonka manya nooreeba oku atebiize omurumuna, nikireebeka haine oku batariikiriziine. Ija. Haine oku batariikiriziine Ija aha ture nyabucetire. Iwe mukuru wagambiire ki? Anzize ngu omushaija amutsigira omu nju. Yamutsiga omu nju? Yee, yamutsigira omwana, yamutsiga omu nju reero yamugira ngu yamutsigira nyinazaara. Yamuteera? Oho, akapakinga engoye yagyenda. Kashatu ekyo kiine ki? Kiine ki? Ashashwirwe enju ninga akatwarwa omushaija? Irooko, irooko ogyende ebye hati mukyara, irooko hati mukyara kankubuuze. Rwankunyooni akaija yanshaba omwishiki, twamuhingira omutabani, omutabani yaaza kukora yaamutsiga omu nju y'oha? Omu nju ei yaamushwereiremu harimu nyinazaara harimu ishezaara, hati aho naatamushweire, hati kankubuuze ku ndikugira naaza kukora naakutsiga omu nju niho hariho obuzibu? Obuzibu nibuba butariho kwonka we nooreeba enshonga ei arikugamba nikireebeka omushaija amutsigiireho kimwe. Hati mukyara nomanya enshonga zaza amaka gabandi ozirekye. Waaba otakarebire muhara waitu naija nkaha akagira ngu nayangana ninga nkecura nka rwankuni yoona akangira ati hatiho obuzibu nobu, obe nomanya ngu amaka gaterire. Kwonka yahika kugambira omurumuna ebigambo ebyo, nikyenda ngu ocondooze omanye ekiriho aha mwana waawe, tokamureka okamunaga otyo. Kankubuuze mukyara, nohurira eby'omwana ninga ebya muhara we? Boona noobahurira ahabw'okuba boona n'abaana. Oriya omwana yaareeta enshonga ye n'oriya akareeta eye, boona tokuzisorovinga. Naakugira mukyara turinde ebya muzeeyi, muzeeyi ku ariija akatugira ati muhara wangye yandema ninga mutabani wangye agyenzire yaaza kuba atakigaruka, nituza kumugira ngu ninza kumuteera, we yaija yangambira ningira nti ndeetera ki? Kandi muzeeyi ku yokubatiizire omwana omureka kuriya naabonabona ataine ky'okurya ataine ky'okunywa. Kandi ka waagira ngu ari omu nju ei baamushwereiremu. Kandi waahurira ngu haine eki yaamutsigiire. Kandi taine nyinazaara na ishezaara. Kandi nyinazaara kare naamugira ati omushaija akutsigireho. Hati noomanya, oze aha bicoori byawe otereeze. Ezi enshonga zindekyere Mbwenu ninza omwana kuzireeba. tumureke tumurugeho tumureke tutyo? Zindekyere ninza kuzite nakugira ngu tinyine maani naaraba okwo omu kishaka, ekishaka n'eky'okutema n'omwana ou nkihe ngu akiteme, takubaasa waaza kunta omu Onu ogwo omwana niwe akukugambira enshonga z'amaka? Kwonka manya, n'orikukukira, ow'okukira naakuteerera engoma noozina. Bwo tubwanguhi bwo tubwanguhi kwonka turi n'omugaiga tuware yasiteekamu. Eky'abaana kuza aha ishomero ebikatereera ebyo. Owaawe bikatereera. Iwe tonguzayo akasente nanye nkagarura abaana bangye aha ishomero. Sente zangye ziine ebi ezikukora. Mbwenu amazima gonka shi haine eki nshobeire? Nokikora ota? Ekyabata. Abashaija babiri omu tawuni emu? Nobasavinga ota iwe? Kasha ningira ngu ni sente, omwe aine eizooba rye n'ondiijo aine eizooba rye. Mbwenu boona niiwe orikubatamu esente? Of course. Tinziine. Aa reka kutubuzabuza. Boona niiwe okubatamu esente Boona. ninga? Reero nk'oriya w'omukazi we nimureeba nsheka n'okusheka, amusiibye aha bitakuri. Omusiizi hati noomutamu esente. Mbwenu n'oguma noozitwarira Omutwara abashaija? out, omugurira emyenda mirungi, omugurira surprise. Aa n'oguma noozitwarira abashaija ngu tubahe ebitakuri? Ku omukubazabiriza nibatwara. Kwonka shi nanye topakorara egyo nanye nkatandika ku enjoyinga life ey'okurabamu. Kwonka baaba Kora sente wiyagare. Ogu shi nababaasa? Waaba nobabaasa siteekemu ekyokunywa. Aho murabasabirize muti. Tworeke ngu nobabaasa. Kandi katuyo ntunywa. Ashi niiwe wabigura? Mawe Ajet niwe yagura. Hati waaba nobaasa enumi ibiri, tuteereho aho ebyokurya. Beitu nimweshubisa ki? Buza Hajati twongyeremu. Barete. Toine omugaiga? Nibakureeta. Niwe mugaiga. Kwonka Kandi omugaiga bakukwasire. niwe mugaiga akwasire Mzee nayenda ki? Namba ya mzee kambipingira akaba ow'okumbipinga akaba ow kamuteerere nakyo ekyo kamuteerere ekyo nakyo kihwe kandi mbwenu eki arikuteekateeka tikwo kiraaze. Haza nka hati ebyeye nimbimanya. Etaagura. Halo? Halo? Halo, yes muzeeyi. Muzeeyi kanashangaho missed call kobe nombipinga. Ndiyo muzeeyi nyowe n'obusingye bwonka nka wandeeba eh? Oreebe nogira mbwenu ngu nkagyenda ngu nkagyenda ngu aho waho n'obusingye aho eh? Ti obusingye kwonka hati ehindi bambe n'obuteeka niinywa amate mwana muzeeyi niinyesiiga mwana ninaaba otwizi tukwosya eh? Ebintaherera byonka mbwenu eh? Nka wandeeba nyine n'ibondo nkagira n'ibondo nkagira n'ibondo ayayayaya nkagomoka shi kagwisa kagwe Eh. Omukazi ogu ihembe ndiryo ryarwata nyakumira ityazo nongambira ki ogwo omukazi murugeho notagaruka kumumbuuza ogwo nyakumira itazyo otagaruka kumungambira muzeyi otandetera naruga n'omu muudu otareta nagamba kubi ogwo ogwo mukazi bakamukwasa iwe mbwenu murwemarire iwe nawe. Eh, tatazara taragizire ngu yamukwasa taram omukazi akambera ihembe omukazi yambuza obusingye nyowe hinda hati nyine obusingye. Muzeyi waza kungambira kuba muzeyi waza kungambira kuba bikwate n'omukazi ogwe ogwo omukazi eki omukazi eki yandabizemu nikimara. Yes, sweetheart. Eh, eh. Eh, eh. Eh. Nyowe nakugira ngu ehindi eh? Ehi eh, eh. Eh. Nakuhurira kwonka omanye ngu ehindi omukazi omukazi omwesigarize ebyo n'ebyawe oyehwere nyowe ehindi nyine ekimuri mwana muzeyi niza kukugarukira. Bye. Asikimaranzira wangye muzeyi mwana nanteganisa hari nangambira nangambira eby'omukazi wangye wakungumanya ngu biiha rero nyowe nkaruga kusiga ndeba omu maisho nkaruga nkusiga. Nawe kukimanya aha mutima gwawe. Aba nabo enkombe. Nikyo ndikumanya nange nkakukunda nkihire aha mutima. Aha.